chairde is mis Liam Ó Maonlaí. Tá man seo sa spidéal na Gunamara. Tír na gloch, fechant amach ar cheann mhórne ar chuan na gaiileheh. Tugam cuirinnistíh tacht agus a bheilem ag ólúdar Cheoil agus Cáit. An seo is Studio Cuan. Fáilte roimh a riúisle go eagrán eile do Cuan an Cheoil.
Da vi samadin hauri egol chisri chum teochlair agus enli quille gelawir lium an grán is iad ag siúin Cheoil. Siod a chasach liom san ansocht, ba verja se de jeshe sunwa. Gas hogas shark is geraun de edev maurish she belonanu. Nil brogam nil stokam nil stolinam lenasi hincheshis nil movriste fonna vesarnoi Tom of Litzkan fi Níl rafin is a dawin waram is go water is a Christ is talan jivra an osta sator Aram fwy luach na di. Is a chalín vigin alwa charag lach soines agus fangore Mar ní chastay tevechan uarta in oigines is tulatein Mar moskap med dochid luachra nach doil goil morchit harreish agus a vetse bin shimor chit agus wala Mar hille noach ele
Airde Steasar Liam Ó Rá go bhfuil mé a gáilúdar den uasal inniu. Cuidigh fáilte ribh Cáit Ní Riain ó Hibredáin. The Lord dream me scorosa trelog shalimly scorosing loud caution and Scoros ageriocht le gromachri Goref na kam hi gaul agus squela is clí together agus lantin a breath clown on eating le fall on the wheel boyar gur hold on gur yar kasmeri agus screw gur go fair
the tag mar na réaltan a titim léthe go bar trí a siúl na dróchta de bhór an eagleis says luafar edrum mar a hiúlach sí a dócíoch crinne ar a hocht go néta a grua mar chuirtha spóialí pí do bhaní sa dom a chuir in ghain is mó smairga do ragar sí a flúr na bhar má bhag ná déin se mar is smaid an mé nár tháinig d'aois dá déag sa grandaing clán a dhéanamh sca me fáisintach in san gníomh gur gearr an más mé sca bháging éireann im ghóiste munar féin ród a tlí dul agus má lá orthu go bheasach ó bhan stéas go dtí bar trí san aigach stáir gannean in le sca bócing a bélín tláirí nor a fóras agam gur dhéal sí má chríoch a leim mar an imn ar chríomh trí lár má smaointe ach gur gúisigh néal mé sta chúna dhéag sin ní bhartha da mé Cáit fáilte Gur míl mágad a Liam. an seo go Chonamara agus Cuan an Cheoil. Bhfuil mé le cáit den chéadúr ina tír féin, ina dúthaigh féin, chunta Hebridáin, bhí gig agam Barsalí. Barsalí, yeah. Barsalí agus chola mé tú a casa agus chola mé mar a deartha gur gael idir an slí go gloisian tú ceol agus an slí go gloisiim ceol agus an slí go gurinn tú trasna an cheol agus
Inis dom fút. Well, Cáit Ní Riain is anam dom. Se. Sas tibredáin dom. Agus ceoltóir me. Tá anna grá agam don ceoltóir Gaelach, an tanga, an ceol, an sais an spirit atá ann istigh sa ceoltóir. Tá rudidir le ann sa ceoltóir Gaelach agus tá sé imach chrí. So, yeah, sin rud lárnach im a héal an ceoltóir sin. Tá sé mar chuid de manam stálam. You know, sin éad fá lí is tá gohfuilinn tú an seo gur intú sin amach agus gúil sé sin soiléir I do chuid ceol. Agus is tócha rud atá cuitin I meas na daine a hagan sa isteach an seo agus is tócha gach rud atá ráite agat sa fútain détain é rá fúm hain. Go bhfuil mé is as bleach lí a domsa agus ach tógiú mé le gailge agus chur mé aithne or am hain tríd an ceol Gaelach really agus tríd an sais an rud sin atá anna leochalach sa tíir seo nach bhfuil. Tá sé leochalach ach tá sé láidir. Tá neart ann. Tá neart ann. Ach tá sé anna héamh san am chéna. Agus is tólam sin an rud gur a bhahíim sa ceoltóir Gaelach. Tá neart ann ach ag an am chéna tá an sais rud atá anna lochalach agus anna tá sé séamh agus críúil. Sais an grá agus an cócht le chéile. Yeah. You know. Is deacar fiúáin méir a legan nach deacar. Dúirt Freud nach féidir muid nó young béidir duine cub sin nach féidir analís I dhéanamh an duine Gaelach. Ní féidir analís I dhéanamh. Yeah, current sé sin ag gine am Cuan Ó Maonlaí dúirt sé to the Celt the half said thing is dearest. Mar tá, you know, tá rud ag an ag gánaí. Tá meas an sin an mistéir nóir tá rud. An mistéir, yeah. Yeah, nó an cruthaithóir béidir. Yeah. Yeah. Sin é an rud tá rud ag an mistéireach a bhaint leis an galtóir. Well, táim se buíoch go bhfuil an tusan seo cháit is Studio Cuan, studio a chur Charlie Lennon le chéile, cúpla blian ó hin, táid a caint ar chórsaí an tail agus cuasaí ceoil agus tá chlárseach os de chóir nó crit. Tá sé déanta le fear bhfuil ina chonaí I Crachwell. Brian Callan is máiste é really den chéard. Agus tá cean seo déanta as be. Agus tá sé go hálan níos brala me. Tá cuma iontaáil ar. Tá, yeah. Agus Crachwell, áitir leis a Crachwell nach bhíon berta bin rá ghfuil cúchta cín san áitse. Tá, yeah, má hí me sin a gánaí. Agus ar chatú héin ámán nó? No, níor cha just nóir a bhí me dul a dagháil le Brian. But má hí man rud sin ann sais fuineh le. Sais áit tá sais tarseach ann nóir a dégant. Ní bhím cinnte cén dain in bhfuilm, you know? Oh, yeah. Tá rud an dain, níla man ann má méir a chur ar catá annach cinnte áit ar le. Pí a ceol eile béidir.
fáinneoir. An fáinneoir, Go agad. Tá sé go hálan. Bhí sé tainehach, yeah. So, a chuirde tá méid dún seo Studio Cuan agus tá Cáit Ní Riain in Acalium agus tá méid rééis písín cúpla pí ceol dhéanamh. Cad éon chéad úr leis a leag tú lábhar? Ar a ceol timpplair do gcónaí Somália? Bhí seinan maithir an idul, agus Right. bhín sé canna an tamar fad. Míon. Agus... Feirmór ba? Feramór, Yeah. Agus canan má bháthir chomá ach tá sé anna chuúlach. Right. So tá ceolar an dá Ach héamh. tá ceol ag má bháthir, Yeah. tá sé anna ceolhar ar fad. Ar an mór an cainte faoi cheol Somália. Ní raibh, just an ceol agus an árán íocht. But ní raibh daine a play ceol, like, you know? Yeah. Just bhí sé nádúrtha, ní raibh mar an cainte mar eabhlar an geol timpeall ná ní raibh. Ach bhí ceol agus an árán íocht ach go háirithe. Yeah. Ar a daine gcónaí a techt ar chuirt chun ceola dhéanamh. Bhí, Bhí yeah. le do chianamh. Bhí. Well, te oscailte atá a gcuine ag a balle, so bhí daine i gcónaí a techt agus a ceol agus ag rá scéalta agus... just an pobl, you know, bhí an pobl láidir ann agus, you know, ceol, star, seanachas, sprála mo iad din of tracing, you know, like Dul siar. a dul siar sin an cábhaimseir is fear leis. Anna Dúchasach. Dúchas. an dúchas, tá chrí sin an rud atá ina chrí, you know. Tá áhain in acalaat. Tá ann an acaling, tá an táling, an ann beag. Ná beag. An beag, Agus próstú, cad is einam... An tampelúachtar. Tampelúachtar. Yeah. An tampelúachtar. Yeah. Túisgur tibredáin. Áit áling tá tús na cnic. Sure. Agus tá seis fianta sa buint leis. Agus just siachán, tá siachán ann. You know, dibredáin na sprála me. Tá siachán ann agus tá seis rud atá fear. You know, near a bhéin tarasóracht riamh i dibredáin. So níl an seis rud sin ann, just tá muintir na háta ann agus níl éon duna eile really ann. Yeah. So tá sé sin an pobl láidir agus seis níor athraigh sé, gan dát tá an saoltris athrú ach tá rud éig an ann is sprála mé. I gcomparáid le tá ag marachta antanis sa dagan. I gcarcha gooine agus tá an tarasóracht, like, an láidir. Tá sé lárnach ann. Ach, I sin agus íscareacht, yeah, so, you know, tógann sé sin rud éig an áit. Chomá, tá sé go háling, you know, daoine nua a bheith ann agus, you know, cinnte an álacht a roinnt le daoine ach tá rud éig an eile is mallam faoi hibredáin ná bhfuil an na slúte ag tacht agus, you know, tá an áit a go tain. So... I rithe táirigh nó rithe íomhraigh. Yeah. Tá an áit a go tain an tamar fad. Raibh úrlis? Úrlis. An chéad úrlis is stólam an adóg stáin. Yeah. And then an piano and san guitar. Bhí me bham, like, go húntaach, you know, bhí mar dul go dtí rang na ceol an tamar fad. Beidir trí nó ceir lá sa tachtan. Yeah. Rang piano, guitar, and then has níos an chlárseach nar bhí sa bhanscoil. But I stólam an adóg stáin. Sin éon rud. A has níos le. Yeah. Leis an geol gailech. Stóla mé, Yeah. Ar nóg bhí an go an príomhhéir leis is stóla, mar bhí mar a gcónaí a canna, you know. Right. Ach, yeah, sinna. Agus gailge, cad as úirtú do chuid gailge, tá tú compordach sa gailge, tá tú... Tá me dul a bheas le cúnamh dé. So, yeah, just ar scoil. Yeah. Ar scoil, and then dhéananas an ollscoil le garchaig. Right. And then bhagus go carcha gooine gábhlí nó hin. Ítach. Yeah, sprálam tá rud éig an ann domsa, you know. Yeah. Is sais trust spiridáalta é thnáis go dtí tanga na tíre seo. Agus an éar múlacht atá sa tangan. Ach, you know, tá sé dúlánach doms bhí anna dhéon armsa ach, you know, is rud dúlánach é chun tuairt fé tanga nua agus
like nuair nach mín sé a gut ag go baile agus rudí mar sin. Yeah. But tá sé Tréslíon buid, mollamú, yeah. gur mágad. Tá muid an seo sa spidéal, tá si bhgéisteach le Cuan an Cheoil agus bei si bhinis géisteach le Cáit Ní Riain a seint ar a gláirseach. Cúpla part, de ceis, a fig for a kiss. Yeah. So, bhí sé de fribléid agam obair le locht Imran. Chur Liam Carson tugra le chéile agus séir de bhí gceist ná óráin do chuid na hóráinithe móra a chur go gailge. Filethe a bhí a déanamh óráin nós Dylan, Van Morrison, Leonard Cohen, Bowie, Bob Marley, agus rinne mar gig as go chéan cheannachas. Bhíidir harm bar, bhíidir just bhí sé nós choíntach amáint, dul agus na hóráin seolalam agus le
uachtar na ceoltóirí timpeall orm agus hí de Brad Pitt Light Orchestra hí buinte go sin leis le Cohan agus Bowie an sin hí Steve Cooney buinteach leis an tugra le Dylan hí Neil Martin agus Peter O'Toole buinteach le Nick Drake freisin Nick Drake hí sé sin Sprálam Nick Drake. hí sé sin go háil in ar fad. Ach anyway, Dylan an chéad duine gur tháinig go dtí an Ghaeilge agus tá órán Every Grain of Sand nó mar ráinín ganí am a thug is tálan gur Liam Ó Maonlaí a dhéan ach níor chola mé an tórán ó Dylan go dtí tréis go gur chur mé aithne ar an dáin an Ghaeilge. So bhí sé sin 6 das. So Trád mo chuid faoisteanna is nuair a chaile sa má cheall. Is líon na neor ar an gosad fum a hacht gach i le híal. Tá go géag is tithanam ag scairte uim i géin. Sa rús a dain sér san éadócha scairte i béin. Níl fáin ar ben is ar am ag dul ag scrúdú mo chuid bátóin. Mar cháin is mé lúb na lúd amrise seam ó rún. In óméid se na styrbe ní láb an bháistir fá. Sé choiríonn na de leoga ach gráinín ghaníon. Is na fílí óiné is cuirbigí do hachtadar má chun sios glán is má bhéin. Tá ní riain ag scala nuas orm is solas Rome City. Down pian an faca a bhfuilú is na seanna chuimhní. Tá doras Rome ar oscailt is leistír dead cahú. Gachúir dá déimse féin harbaráid bíon mainim se áú. Tá bór fada fós Rome blianta gairí gá. Tá cóirde bhéir na ribí gach gráinín ghaníon.
Cochtá in a friúnsa is an íché din of broin. Is an aisling ó the taur yil vi an solas golagoin. Is in aus a gert an wiginish ag do las a spas. Is gohan skultin a hoige nain sin naras. Is klostar shanna vroga mar hantis iad ag tra. Cosum timpel nach egin an is vir jacker e ara. An misje an daire Sjochuiv derenish lemaran. An chiliach a vian le galawan mar granin ganian. Yes, tá sé sin go haven. Tá fadógan sin. Tá pam gan tríle wintas. Yeah. An ní cheanna mána tá gur vinnig ach tá an uirla se an himúil. Tá sé samúil, Yeah. Tá fear atá díirech imethe roin lína fírinne Alan Griffin agus bhfuil mé leis sé dír na mascach. Bhí mé lorug flút a bhí simúil. Mar bhí mé tréis písa outlanna i dhéine agus bhí flút glúine agam as ná risin mar a risin. Chúla mé gur an fear seo gur cóna bhí sé i dtír na mascach bhíos agus chu mé ar chóirrtaige fear uasal cinálta agus ó ír chunta an chlár ó listún bharna actually. Agus níor cheoltóir é a chu bháin go raibh an bhadóg stáin aige ón scail ó na óige. Chuaigh sé trasna go dtí tír na mascach agus just chléití ar chun churfort a himint agus chur sé síman sin i gceol tradiisiúnta na mascach agus in uirlaisí tradiisiúnta na mascach ach bhí drár mór aige do uirlaisí aite agus sin bin ceannacha stoilm gur ón angar a hagan an ceann son tá sais fadóga sé hé ach tá drón nót freisin an. Yeah. Tá sé das.
Bailú irt. Well. Yeah. Tá muid an seo sa spidéil Cuan an Cheoil agus rachmuid a raig duna muid rud a cín eile. Cóhar tú do chuid óráin? Bín tú cuma freisin, bín tú... Bí me cuma, yeah. Dan chuid is mó as béirle ach tá cúpla cína go as gaile an is. Ach cá bhór sna hárán. San ollscoil bhí mar an I chéalathe agam mar bhún tóir. You know, bhí cúpla módúla gan ar an seanós. Right. Agus bhí tríana na hiíáin agam mar an I chéalathe. Ach is tólam nar bhí sa bhanscoil agus bhí mar déanamh na an ilíocht. Agus is chuinam bhí mar déanamh an spalpín fánach agus filíocht mar sin agus just hálar ó dhégan anam, you know, just nor a cúla an sort an crí a bhí istigh san ilíocht sin. It was like tacht a bhalla, like sin mo ceoltóir. Yes. An cultúr litríochta sin. Right. So hit is an ngrála an ngéilen really nor bhí sa déanamh na filíochta. Man spalpín fánach agus Martin ó Díran bhí cean don áir teiste goin. Think an tarach hir. An tearach hir. Yeah. Fear a glanna cré de dhim seán spáide. Rá lei I gúnas séh bín an óim san arach hir. Fear I cah clíomh rá rim is an neamán jarrag ag glonrú. I daineh réine Rúrling bháin. Níomhrach an rairc san arach hir. Mrá I locháin I níochttar dhíhrá a ggótaí croppaí scálaí híos fuhab táirarc síoch san arach hir. Talbhfuil fáin ag maidí rá corach lán éisc I teach an chladaí ór wir bháil I near a lei san arach hir. Anyway, chuir tá mé chuirsteachar de... No, níl tú an éair, tá tú chuir leis. Yeah, so just hit is an ngrála leis an ngéilen tríd na filíochta agus then, you know, an ilíocht agus an ceol le céile. Sin atá gins na hárán. Sure. Agus sin an is bralam na focail. Agus is bralam an ceol an dárod le céile. Tá sais an pósa sin. So yeah, lena sa raig lo san ollscoil and then just bheith géisteach le daoine, you know. Seo sa bh héanaí, bhí sé a going ag go balla bhí dlúisce sáta sa cá, you know, an máistrucht a bhí a get ar na hárán. It's just like, ní cred a mé go fáil go bhfuil le héad de bháistear a línta ann, you know. So has níos a géisteach leis go daon agus Nicolás Tobín chumá, darach ó coháin. Yeah, it's just darach ó coháin, tá rud éigean ann chumá. Agus then just has níos a canna, agus bhí mar ag an mar bhúntóir sa chláiste, and just go nádúirthe, just níos a canna. Ordig. Éman. Idir cá se lágus stórlas Siad chanach sa marúnach Gatir seach túrtha chuineh sa Galar sé go tlálum sa le chórá mí
san ára agus mise mar bhar sin chuithe scorio. Is your sleeve on me? No sun art is more cure.
geall ciún. Pléisiú. Brála man fán sin. Yeah. Bín tú gháilte cuasaí sláinte freisin? Bím, yeah. Sláinte aigine, sláinte... Sláinte aigine, sláinte cuirp. Yeah, múnam, well, tá ilúnta go a yoga agus pilates ach inis tá, like, braham an rud is táchtaí inis ó hih sláinte de nó, ar an rud atá síime go mán nó an colíocht néfa go háirthas na maná. Anas go méid ag marachtan leis an gheorcail atá istigh oning a leanan an gealach. Right. You know, agus an fuinmh sin ardú agus bheith anna, you know, is cócht tá cócht lád ar gin sa charp agus, yeah, so bí me gobar le maná, like timpeall cuasaí a bhainean le gnéis agus an místrú agus rudaí mar sin agus tá cuasa eile tosnathe gom anam an árán an tanútá agus sin é do roioine ar bhalló tachtthar nas chuig an go agus an go sa charp, you know. Se, an fisiciúlach. An fisiciúlach se tá buint leis an ngá agus an cantaracht agus an, you know, an sláinte a thugan bheith an canadit, you know, agus an cantaracht agus an fuinmh sin a bhathú do charp. So bí me gobar leis an carp go fuinúil, you know. Se, so nuair chiúnín tú hain síos go mrahan tú nó móchain boga seo. Nach mrahan tú nuair bhíon dehairt nó nuair Sin an rud. A brú an umarcha nó péir é, yeah. Sin an rud, agus bíte sin sa cheol freisin ná bíon. Bíon, yeah. Gánaí sais an idirreatracht sin an dáhé a bheith chorum. So bí me déanamh anna chuid rudaí agsúla ach tá siad go léir buinteach leis an lais ná dúrtha, an lais atá a gcuin. Mu léon rud eile míon á dhéanamh go crothaach bíon focail á scríomh got. Bíon, yeah. Yeah. But is brálam an gachsáis alíonn. Yeah. Is brálam an ilíocht, léamh filíocht a bí me scríomh anna chuid filíochta agus prós. Tá díalan agad. Tá díalan agam, yeah. Yeah, bí me scríomh gach madan ar feadh cúpla uair a clig. Anna, déanam tú sin. Yeah, déanam é sin. Cuide do lá. Yeah. Yeah. Sin an Bhfuil sé táchtach? Rudí a scríobh síos? Rudí mar sin i dhéanamh. Yeah, tá múntóir agam agus déir si an slí a chahan tú an céad chuid don lá, an céad ceire uair, sin an slí a chahan tú do héal. So it's like, agus sais bí me féchant ar má bhadna like an anáil isteach anam. And then an cuid eile don lá an anáil isteach amach. Se, right. So muna ghlacha man is anáil isteach sin, ní bheith an lá, you know, ní bheith an fuinmh agam. Sin simúil. Yeah, so má bhad an madan a bhíon agam de an á is rudar le, you know, bí me déanamh cantaracht, a yoga, and then an scríomh agus an isce fór, sprálam an isce fór. Tá man tú hain isteach san isce fór. Yeah. So, héile ceol. Éman an cnic? Tá nasca gom leis an bhar, yeah. Gwaelam. About éman, yeah. Rugach é sa tempelúachtar. Anna cóngrach le me. Éman Ó Riain. Éman Ó Riain. Yeah, Éman Ó Riain ón. Wow. Yeah, Éman Ó Riain ón. Rapper a bat é. Se. You know, agus cúig sé chuig... Sais guerrilla ba, rapper. Yeah. Just ag, you know, ag dul timpeall sna sléite sna cnic ag tuairt as na héirean ag agus ag good os na Loch Rachmish. Yes. Mar bhí sé chuna bheith ina hagart sa rank a cháin sin an é an scéal atá ann. Tháinig sé th náis agus bhí sé I drid éigent agus bharraigh sé béalach a bhí ag tógant tí ó bhean bocht. So then bhí dul ag ri, you know, mar bhí price ar a cheann. Ach léach a bhí ann really far úsal, far léanta scríigh sé annach chud dáanta.
Deirtear gur scríg sé bandmh a glanna chuma agus Seán ó dír a glanna. Agus éman an canic. Hey, hey, sin na Full foir ar a gá ar ebba mo gáris dúnta Misir an canic Atá báte fór flách ó hir hiúil sléite is glánta a leigil sa chuir cad a dhéanfinn se chuir muna goring art bain dem gúna Scovil púlar go Cheoil á hir head a lap scumen mi sirein múchta Svada meshama Feit nachtas feja Skandanach de gam arenya Mo hesherach an skar Ma varanar gan kar Skania the gum arena Neil Corrid the gum is Donald Lamson a glach achmemach no dena Skogahig medan Har faragasser Oh, son Norfelen dem röda Christ lum, Christ rom, Christ imaya Christ ishtiganam, Christ fum, Christ
Chairde ar an nótálainn sin tá mé tactha chuig deire clár eile do Cuan an Cheoil in aice le uirich le goile bhí Cáit Ní Riain an dampel uachtar Cúnta Hibberdáin go gití an chéad seachtain eile goimid beannachtarí ag sarúr saoil go gasamid ar a chéile go ceolmhar agus go húil. Go dé sibh sláán anois ó mis sé Liam Ó Maonlaí agus Cuan an Cheoil. She an van of on
an bhean nó bara ban boia segóra an grua mar sneachta sa pead mar an ala a cham sean singal áling níl ógán a chalca ó bheith lia go gala Tílat. nó as siúd go túmi bhara ná fuil a tríú nó a tharing ar ácha dána gasa ag tnú leis an mandamh álaí a bhain se ban sa bhuan trúr ban i lein ban óirí gheall seoirse ban na lúba buí a dáscach mé lena crí ban gos gábhíle bóla iníon ógan iarla tá go tain do crochtaí a crá ag iarraidh mé all le pása stábhain se féin